hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dousanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur do roh hanami hu Bamu, mansopotkon dousanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhum-Mu. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaron-Mu. Janah hurang berani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buei nan do ipake hanami panorang mamikirhon dirinami sandiri, marimbang mamikirhon na hinarhukon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gogir. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Sonari, iboan hanami do haganupan dousanami hu lobei-Mu. Irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabaion-Mu, ase boi hanami mandalankon hata-Mu. Janah bere Ham ma, hu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasatan ni dousa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dousamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. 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 Undul ma kuria, mandoding ma hita. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Mateus bindu 6, Mateus bindu 6, ipungkah ayat 25 das hubani ayat 34. Sonon ma ihatahon ijai: Ulang holsohan. Ai do ase huhatahon bannima, ulang ma holsohan hanima pasal goluh nima pasari-sari sipanganon atap siinumon. Sonai homa pasal angkula nima pasari-sari parhioon. Ai lang harganan do hosah ase sipanganon, anjaha harganan angkula ase parhioon? Tonggor hanima ma manuk-manuk na i awang-awang, na so martidah, na so manabi, anjaha na so patumpuhon hu sopo, tong do iparmudu Bapa nima na i nagori atas ai sidea. Ai lang buenan ope hasurungan nima marimbang ai? Ise ma hanima na mangasup paganjang ari-ari age saasta gelah marhitei holsohan? Mase ma holsohan hanima pasal parhioon? Pardiatei hanima ma partubuh ni bunga silundat i talon in, na so pala marhorja barang manorha. Tapi huhatahon bannima, gari Raja Salomo, sanggah hasangaponni ai, seng adong jenges ni hiouni songon sada bunga-bunga ai. Ase anggo sonai iparhioi Naibata poyon-poyon na i talun in, na adong sadari on, hape patar ipuruni. Samintolah hanima ma lang parhioonni? E hanima, siotik haporsayaon. Ase ulang ma holsohon hanima mangkatahon: Aha ma panganonnami? Aha ma inumonnami? Aha ma parhioonnami? Ai sipajuh begu-begu do na mangkaporluhon sisonai ai. Ibotoh Bapanima na i nagori atas ai do na porlu ai bannima. Parlobei ma pindai hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoronNi, dob ai tambahkononNi do ganupan ai bannima. Ase ulang ma holsohon hanima pasal ari patar, ai sarihonon ni ari patar do na porlu ijai. Ganup ari sungkup bei do hasusahanni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimagashonsi. Amen. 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 Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta. Haleluya 372, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on humbani Apostolikum. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta. Haleluya, nomor 308. Jesus do, nomor 453. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahkononnami hu Bamu, o Tuhan, bani haganup holong-Mu na tongtong marmudu-mudu, mangiring-iring goluhnami, mangkasomani hanami das bani panorang on. Ibere Ham pe hubannami hasehaton, boi hanami marhasadaon, marparsaoran pakon Ham, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu marhitei kebaktiannami on. Tuhannami na i surga, Martonggo do hanami bani haganup kuria-Mu, tarlobih kuria GKPS Depok on, bani haganup horjanami, bani haganup usahanami, bani haganup aktivitasnami, niombahnami, keadaan ekonominami, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, tambahkon Ham gogoh pakon semangat hubennami haganupan, ase boi idalani hanami goluhnami on ibagas gok malas ni uhur. Bapanami, itonggohon hanami do ma hu Bamu bani haganup kuria-Mu na ibagas parnaboritan, tarlobih na ibagas pemulihan kesehatan, ai ma orang tuanami Inang Kannaria Sinaga. Pasu-pasu Ham tongon inang on Tuhan. Bere Ham semangat, bere Ham kesehatan, gogoh na humbamu, ase boi tongon Tuhan ilewati na masa on. Itonggohon hanami do homa hu Bamu bani haganup program kerja, sonai homa agenda kerja pelayanannami na adong i kuria-Mu GKPS Depok on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase boi mardalan haganup dear horja pelayanannami, horja pangidangonnami Tuhan, sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarlobih bani panorang on, ai ma iadongkon do kegiatan Seksi Inang Resort Depok na ipamasa i kuria GKPS Tajur Halang. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase boi mardalan jenges jorei haganup kegiatan ni inang, Seksi Inang in, ibagas malas ni uhur, janah sada sidea Tuhan na sihol mamuji pasangapkon goran-Mu. Tuhannami na i surga, itonggohon hanami do ma hu Bamu bangsa pakon negaranami on, pemimpin-pemimpinnami, bere Ham habisukan, ase songon sidea Tuhan takut akan Tuhan bani goluh ni sidea, ase boi mardalan haganup horja pakon roda pemerintahannami Tuhan, pitah ibagas harosuh ni uhur-Mu, ase boi hanami haganup masyarakat Tuhan, boi mandalani ari-ari ni goluhnami ibagas damei na humbamu. Tuhannami, pardousa na banggal tongon hanami Tuhan. Parlobei ma tongon sasap Ham haganup dousa pakon palanggarannami in, ase hanami talup i lobei-lobei-Mu. On ma tonggo pakon elek-eleknami na ipadas hanami, marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Sipagoluh hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir ni hanami manangihon pakon mangkorjahon hata-Mu ibagas Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami, songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. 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 Hundul ma nasiam kuria, mandoding ma hita. pambahenanmu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonmu marsombah ro hu lobeimu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah in, timbul janah pansing do goranmu ijin. Sai ajarhon Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ibagas hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhu on satongtong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Tuhan, na boi haposankin bani goluh sidalanankin. Pongkasmu nuan sai iringkononkin, na gabe sulu bani pardalanankin. Tonggo ma hita. Diatei tupa talup sombahkononnami hu Bamu, Bapa simada goluh nami, yang terus mengasihi kami. Boi jaloonnami anugerah yang baru ketika kami bangun dari tidur kami. Sedo halani gogoh nami, hapansingon nami, pambotoh nami, ronsi age hapentaron nami. Ai ganup do hanami pardosa i lobei-lobeimu, tapi kasih-Mulah yang menyertai kehidupan kami, yang memberkati kami, ase boi hanami manjalo ari na baru sogot on. Tarima kasih ma Bapa, biarlah kehidupan kami semakin seturut dengan rancangan-Mu ketika waktu masih Tuhan berikan kepada kami. Diatei tupa Bamu Bapa, marhorja do Tonduy-Mu bannami, gabe boi hanami ganggang hu tongah-tongah ni rumah tangga nami, humbani ganup sipingkirhonon nami, papulikkon diri nami dompak Ham, supaya kami terus bertumbuh sebagai orang yang percaya. Tanpa Roh-Mu berkarya bagi setiap kami, semuanya adalah hagolapon. Tarima kasih Bapa, margogoh hanami papulikkon diri nami hu Bamu. Kami terus mau bertumbuh dalam panggilan dan suruhan Tuhan. Diatei tupa Bamu Tuhan, sihol jaloon nami homa hata hagoluhan na humbamu. Ase lambin tangkas ma bannami Tuhan, ise hanami, seperti apa kami, karena semuanya kami orang yang layak dibaharui Tuhan, halani lang adong hanami na sempurna. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham hatamu in, marbanggal, kami bisa mengerti, kami bisa merenungkannya, dan kami juga boleh memberlakukannya. Akhirnya, sebagaimana sabdamu, martuah ma, berbahagialah setiap orang yang mendengarkan sabdamu, memeliharanya, dan memberlakukannya dalam kehidupan kami. Roh ma Ham Tuhan, i tongah-tongah nami ma Ham, ase boi iarusi hanami, janah ihagoluhkon hanami romban hubani harosuh ni uhurmu. Dalam Kristus yang terus berkarya untuk kebaikan kami, kami naikkan kehidupan kami dan ibadah kami dan kebersamaan kami pada siang ini bersama dengan GKPS Depok hubani tangan kuasa-Mu yang penuh berkat. Sambut kami semuanya, Bapa. Rup ma hita mangkatahon amin. Amin. Selamat siang dan shalom. Horas ma hita ganupan. Iya. Mudah-mudahan ma ulang adong hita na tertunduh, ya. Kalau sudah mulai ngantuk juga, kembalilah ke jalan yang benar, ya. Baik, nasiam jemaat Tuhan yang terkasih, kita bersyukur atas sapaan Tuhan. Sapaan Tuhan yang bermuatan kehidupan. Malas uhurta, lang haganup halak isapa Tuhan bani siang ni ari on. Ham pakon ahu do hansa na pasti, karena kita hadir di sini. Malas ma uhurta manjalo hata ni Tuhan. Hata ni Tuhan na pauli-ulihon hita. Karena kita butuh ipauli-uli Tuhan. Karena semua kita orang berdosa. Anggo dong na mangkatahon lang mardosa ia, dosa ni ai masibahatan. Dia menipu dirinya sendiri. Karena orang berdosalah kita, kita butuh Yesus. Kita butuh firman. Ase kadang-kadang saya agak sulit juga menerima anggo dong halak na mangkatahon sonon, "Pak Pendeta, saya tersinggung dengan firman na ipadasmu ai." Anggo tersinggung ham, ai ma tanda ni marhorja pe Tondi Napansing bamu. Tapi anggo lang tersinggung be ham, sepertinya sudah yang lain menguasai hidup Anda. Sudah Anda menjadi tuan dalam diri Anda. Lang Tuhan be. Jadi mudah-mudahan adong hita on na tersinggung bani firman Tuhan on. Karena saya renungkan, firman ini luar biasa. Ai ma na ipadas ni si Amos. Amos itu tidak berbicara di gereja. Lang i gereja ia marambilan dah. Di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Di tengah-tengah kehidupan yang memelihara ibadah. Di tengah-tengah kehidupan yang makmur. Di tengah-tengah kehidupan yang merdeka. Di tengah-tengah kehidupan yang memiliki banyak harta, sukses dan luar biasa. Tapi Amos mengatakan, "Celakalah. Jadi reruntuhan ma nasiam," nini. Padahal dia, orang itu beribadah di Gilgal, di Berseba. Mereka mendirikan malah rumah ibadah. Lang hu Jerusalem be, na Israel Utara ai. Kami nggak mau lagi ke Jerusalem. Kami punya sendiri. 10 marga ai kan, anggo ingat kita sejarah. Tapi mereka diklaim bahwa Tuhan murka. Artinya ai hatahononta, hubani na beribadah ai, ihatahon, hu neraka do nasiam nini. Murka Tuhan kepada mereka. Makanya perlu kita baca Amos 1 sampai 8 ini. Penuh dengan penderitaan, penuh dengan murka na ipadas ni si Amos. Penghakiman dengan api, dengan belalang, dengan apa pun. Dinubuatkan si Amos hubani bangsa yang mempertahankan ada ibadah. Tapi mereka diklaim bahwa mereka adalah orang yang dihukum ke neraka. Aneh bukan? Halak domma bujur marminggu, ihatahon hu neraka. Karena memang nggak cukup. Karena mereka tidak menerjemahkan ibadah itu di tengah-tengah kehidupan setiap hari. Terjadi penindasan. Terjadi pemerkosaan kepada rakyat kecil. Sehingga ibadah itu hanya seremonial. Jadi makanya Amos ini menarik kita baca. Tapi kalau bindu 9 ini, firman kita ini tidak lagi soal penghakiman, tapi soal janji. Kita ganupan tangkas do banta bahwa kitab Amos ini adalah, intinya adalah, ai ma humbani Amos bindu 5 ai tene. Bindu 5 ayat 7 ai. Ini sonon, "Carilah Tuhan, maka kamu akan hidup." Jadi lang manggoluh be bangsa ai lobei-lobei ni Naibata, domma matei. Age pe sidea makmur, age pe sidea masih eksis secara fisik. Tapi mereka sudah mati di hadapan Tuhan. Ase hurang nirenungkon ge. Mudah-mudahan ma lang sonai hanami. Masih hidup kok sudah mati. Carilah Tuhan ini. Ai ma bani Amos 5 ai kan. Karena ternyata mereka sudah mati di hadapan Tuhan. Songon si Adam pe kan sonai do. Anggo ipangko buah ni hayu i mate ma on. Kan nggak mati mereka secara fisik. Manggoluh do sidea. Tapi mereka sudah mati di hadapan Tuhan. Ase dong tolu hape hamatean on. Mate secara fisik, mate secara rohani, mati secara hidup yang kekal. Anggo pardepok on lang adong na sonai ai. Amin. Manggoluh do hita bani Tuhan. Ai ma ase roh hita hujon. Karena kita hidup dalam Tuhan. Jadi, ase lebih jelaslah firman ini, mari kita baca. Mungkin bisa ditampilkan Bapak IT-nya. Ai ma humbani Amos. Amos bindu 9 tene. Mamungkah humbani ayat 11 ya. Boleh ditampilkan teksnya, sirup kita mambasahon. Bahasa kita sok-sok, torang, lambat. Tapi inti dari khotbah kita ini secara khusus, teks kita ini bukan lagi soal penghakiman. Penghakiman ai bindu 1 das hubani bindu 8 dua. On ma parpudi, bindu 9 ya. Bahasa kita sok-sok tongon. Nin sonon, au lobei baru nasiam tene. Bertanggapan dengan sukacita kita membaca. Jangan bermalas-malasan membaca. Dengan hati lambat, torang, sedikit kuat, supaya kita tangkap apa yang kita baca. Harus sonai pe, boi do lang iarusi hita. Apalagi sonin tumang lopus ya, kita baca ya. Nini sonon, hata ni si Amos tene. Ini judulnya ini disebut papitahkon, papitahkon, memurnikan, membaharui, menyempurnakan haluahon ni bangsa ai. Nini sonon, papitahkon ampa haluahon. Ayat 11, bani ari ai pajongjongonku ma. Use, use berarti sudah ada pernah. Pajongjongonku ma use lampo-lampo ni si Daud, na dob mareong in. Dob ai paulionku ma tembok ni na mangkabungbung. Anjaha umbanonku ma sagala na mangkareong. Paulionku do use, usih songon na bani mula-mula ni ai. Ase sidea manean sima-sima ni bangsa Edom. Silakan. Tonggor ma, na roh ma arini, nini Jahowa, marsijolo ma paninggala pakon marsipariama, pangkilang pakon sipanuan, mangkatektekkon anggur sagala dolok, anjaha linir do dolok-dolok ganupan. Ase. Rup kita. Suankononku ma sidea i tanoh ni sidea, anjaha seng be orbatonku sidea hu tanoh ni sidea, na dob hubere bani sidea, nini Jahowa Naibatamu. Jemaat Tuhan, saya mau share ada sebuah kisah, mungkin kisah on pe domma ongga ibasa nasiam. Janah mungkin pernah dengar, ya. Tapi nggak apa-apa. Kalau itu kisah yang sangat membangun, yang memperkenalkan tentang seturut kehendak Tuhan, age marulak-ulak, lang pala mahua. Hata na sambor do lang porlu paulak-ulakon. Tapi anggo dong hata sambor lang pala patangi-tangion ai. Anggo na madear do, saya pikir nggak salah ya, diulang-ulangi. Alani porlu do banta diulang kembali, alani hotop do hita lupa. Itulah Anda dan saya. Jadi nggak salah sih kalau diulang-ulang. Jadi ini kisah tentang seorang raja. Saya mau bagi kisah seorang raja ini adalah orang yang punya hobi berburu. Sehingga raja ini enak saja mencari siapa yang bisa membantu dia di kerajaannya itu untuk mendukung hobinya. Adong ma tongon sada halak pangurupini yang setia mendampingi dia. Orang yang rajin berdoa, orang yang sigap, terus memberikan perhatian kepada sang raja yang dia hormati. Jadi ketika mereka ini laho marburu sidea hu harangan, mereka mempersiapkan segala sesuatunya yang penting, yang mendukung. Sonaha ase dapot tene, pinahan tene. Dan ketika mereka sudah sampai di tempat di mana mereka buat persiapan ini, si pembantunya ini sedang mempersiapkan senapang-senapang dan memasangkan alat-alat sonaha ma ase boi sidea marburu jenges. Tapi di luar perhitungannya, dia silap, dia meluncurkan tembakan. Dan tembakan itu mengena kepada si raja. Kita bisa bayangkan bagaimana marahnya si raja. Dia ceroboh. Tapi sebenarnya itu di luar keterbatasannya, kemampuannya. Jadi si raja harus diamputasi kakinya, jempolnya itu, dan dirawat agak sedikit lama di rumah sakit. Dan semua orang istana bilang bahwa itu pembantunya itu layak untuk dihukum karena ceroboh. Walaupun sebenarnya tidak ada manusia yang tidak pernah silap. Sama sekali dia sudah menunjukkan kesetiaannya selama ini. Tapi karena yang setitik itu, satu perkara itu membuat dia di-blacklist dan akhirnya dimasuki ke dalam penjara. Dia menderita di sana. Untunglah dia ini orang yang mempunyai kepercayaan kepada Tuhan kita. Dia tidak berakhir dalam penderitaan itu. Totap do ia martonggo ibagas penderitaan ai. Totap do ia minta ampun, minta maaf kepada Tuhan dengan segala keterbatasannya. Totap do ia mangindo gogoh supaya tahan dalam penderitaan itu. Ternyata penderitaan itu diharapkan semakin melihat kebesaran Tuhan. Luar biasa do ai da, hita do lang gati, anggo adong sitaronanta ge, gati do hita lang mangidah, sonaha supaya lebih kita melihat habanggalon ni Naibata. Sebenarnya seperti itu. Job juga, ketika Tuhan membiarkan penderitaan itu kepadanya, tidak ada rencana Tuhan membuat dia terpuruk. Rencana ni sibolis do mambaen si Job terpuruk. Anggo Naibata, nanti lihat, ayo cobain dia. Rencana ni Naibata hubani si Job supaya melihat kebesaran Tuhan. Age pe menderita ia. Ingat, tidak akan pernah bisa kau ganggu si Job itu. Karena ada kuasa Tuhan menyertai dia. Itu. Jadi age pe sama-sama diizinkan penderitaan itu oleh Job kepada dari Tuhan dan oleh iblis, tapi maksud yang berbeda. Tuhan mau melihat kebesarannya dan Tuhan mau mendampingi dia, lebih kuat dia daripada iblis. Jadi sonai do homa age pangurupi ni raja on. Dia tidak pernah kecewa, tapi dia mohon ampun atas keteledorannya kepada Tuhan. Setelah si raja ini dipulihkan, sudah mulai baik, dia kembali kepada hobinya. Ipangidai use siapa yang bisa membantu dia. Anggo marraja da, urah do mambuat jolma laho mangurupisi. Sonai ma i dunia on. Sehingga dia dapat pembantunya, dia menjalankan hobinya kembali dengan pembantu yang baru ini menemani dia. Sanggah sidea bersama dengan pembantu ini memasuki hutan, ternyata penduduk hutan itu menangkap mereka. Ditangkap dengan tujuan mau disembelih, mau dipersembahkan kepada kekuatan-kekuatan yang ada di hutan itu. Yang ironisnya, pembantunya itu tidak setia, Dia lari meninggalkan kebersamaannya dengan raja ini. Tadingkon seorang raja dibawa ke markasnya mereka dan ditentukan tanggal piga ma ia disembelih, tanggal berapa mereka akan melakukan eksekusi dan akan mempersembahkan ini dengan menyembelih raja ini dan menyerahkan kepada arwah-arwah yang mereka yakini berkuasa untuk memberikan kesehatan bagi mereka. Jadi, jumpah ma panorangni, seperti biasanya mereka harus meneliti yang mau disembelih ini. Na laho isembelih on, na laho igalangkon on, tidak bisa yang cacat. Harus bersih. Harus alat tubuhnya itu semuanya harus lengkap. Dipareksa ma ini si raja ini, sudah kita tahu semuanya bahwa jempolnya tidak ada. Cacat. Tidak layak untuk dipersembahkan. Tontu ipaluah ma tene, ipaluah ma raja on, kembalilah ke kampung halamannya, ke istana. Kita bisa bayangin, luar biasa ma malas ni uhur orang istana age keluargani. Dan itu layak dirayakan, dipestahon ucapan syukur bahwa mereka telah melihat raja itu kembali dan tidak lagi disembelih. Mereka merayakan itu dengan mengundang satu kerajaan, membuat ucapan syukur, tandanya bahwa mereka berterima kasih bahwa raja tidak jadi disembelih. Dan raja bilang, bukan hanya kita yang merayakan ini, tapi kita juga harus mengundang orang yang pernah tersakiti. Ternyata karena dialah maka saya diselamatkan. Anggo lang halani ia, dia harus menjadi korban. Maaf ya, au horah-horahan do sonari on tene. Sonai anggo lansia da. Ahapkonon nasiam do holi, bapa Rangir, anggo ma lansia. Ya, kita kembali. Sanggah merayakan syukuran ini, mereka panggil itu yang sudah dijemput dari penjara, bahwa mereka cerita bahwa mereka itu bersukacita karena ternyata si raja ini lepas dari kanibal itu karena tubuhnya cacat. Dan tubuhnya cacat itu adalah karena ulah daripada si pendampingnya yang ceroboh. Dan ternyata itu juga blessing in disguise. Ada berkat di situ. Jadi itulah mereka syukuri. Jadi mereka panggil ini, dan dia juga bersaksi. Sebenarnya, walaupun orang istana ini bersukacita dengan peristiwa ini, sayalah yang lebih bersukacita, katanya dia. Halani, seandainya saya ikut dalam rombongan itu, karena raja ini cacat, dia tidak akan dipersembahkan, au ma na ipanggang, nini. Ya, betul juga kan? Kalau memang si raja ini selamat karena dia cacat, tapi karena pendampingnya yang lama ini sehat, maka dialah sebenarnya yang menjadi korban untuk disembelih. Karena itu, tidak ada yang layak untuk didewakan. Kita hanya melihat karya Tuhan yang kontroversial, katanya. Dia bersaksi, sonai ma horja ni Naibata, gati do berlawanan ai pakon alam pemikiran kita. Tapi bukan berarti Tuhan membiarkan kita dalam hal yang seperti itu. Bahat do horja ni Naibata yang tidak selaras dengan cara berpikir kita. Dan kalau kita mau jujur, kalau cara berpikirnya kita inilah yang menentukan kita selamat, lang adong kita on na selamat. Itu harus. Tapi gati hita kecewa. Anggo lang songon na ibagas uhurmu ai terjadi, Tuhan meninggalkan saya. Tuhan tidak mendengarkan doa saya. Coba kita yang di sini saja, anggo tonggomu ma maningon tangihon ni Naibata, apa yang terjadi? Kita semua orang berdosa loh. Semua yang kita doakan belum tentu itu baik kepada kita. Karena yang terbaik menurut kita adalah datang dari Tuhan, bukan humbamu. Ini yang terjadi. Ai ma na isaksihon ni pendamping daripada raja itu, mau mengatakan bahat do cara ni Tuhan untuk menunjukkan kuasanya, tidak sebatas dari alam pemikiran kita ini. Anggo songon alam pemikiran ta on do hansa, ya Tuhan itu sebatas apa yang kita boleh lakukan. Tapi di atasnya itu, lobih hunjai, kita yang terbatas ini, kalau Tuhan hadir pada diri kita, maka kita akan menuju kepada yang tidak terbatas. Sadar ma ham, terbatas do ham, terbatas do au. Karena itu barangkali kita datang di sini untuk Tuhan pulihkan dan untuk Tuhan dampingi, untuk Tuhan ajari membentuk hati dan pikiran kita dalam menjalani kehidupan ini. Harus seperti itu konsep orang percaya. Kita orang terbatas. Tapi kita tidak terbatas kalau Tuhan bersama dengan kita. Satu pernah saya baca buku bilang begini, tidak ada kuburan yang dipercayai tokoh-tokoh yang ada di dunia ini yang pernah kosong. Yang pernah kosong adalah kuburan ni Tuhan Jesus do hansa. Kalau kuburan daripada tokoh-tokoh yang dipercayai di dunia ini, ijai do tong. Soh do ijai. Tidak pernah bergeser. Tapi kuburan Yesus, jangan cari dia. Dia hidup. Ase perjalanan kehidupan, tapi lang liang kubur. Tapi bersama dengan Yesus, karena dia sudah bangkit, maka kita juga akan dibangkitkan menuju kepada yang kekal. Jadi, itulah yang disaksikan oleh pendamping daripada raja itu. Banyak cara Tuhan, banyak karya Tuhan yang sangat luar biasa. Makanya dia tidak mau mengeluh dalam penderitaan itu. Walaupun dia menyadari bahwa dia bukan sengaja melakukan itu, karena keterbatasannya dia silap, sehingga dia masuk ke dalam penjara. Itu pun boleh Tuhan pakai menunjukkan kebesarannya dan keselamatannya. Belum waktunya juga dia keluar. Dia harus keluar karena karya Tuhan yang baik yang menyelamatkan dia. Jangan andalkan dirimu. Andalkanlah Tuhan. Bahat do karya Tuhan yang luar biasa. Seperti yang dialami oleh pangurupi ni ai. Tuhan tidak meninggalkan dia. Kita yang sering meninggalkan Tuhan. Inilah yang terjadi pada zamannya Amos. Pada zamannya Amos itu, bangsa itu sudah meninggalkan Tuhan. Yang 12 marga sudah menjadi dua kelompok, yang 10 marga di utara, ya, yang punya gereja tersendiri, Betel dan Bersyeba, yang di selatan sudah juga terancam, sudah dihancurkan dan sudah menjadi tawanan di Babel, yang 10 marga sudah menjadi tawanan di Asyur. Sudah porak-poranda yang 10 dan dua marga ini. Di situlah mereka menderita. Jadi, anggo ibasa hita bindu 1 das hubani bindu 8 adalah kumpulan nubuatan yang murka Allah kepada bangsa itu karena meninggalkan Tuhan. Karena mereka menikmati kemakmuran, karena mereka menikmati teknologi canggih, karena mereka menikmati kebersamaan, tapi bukan lagi untuk Tuhan, tapi untuk diri mereka sendiri. Kebobrokan yang seperti itulah terjadi pada zamannya Amos. Amos itu adalah seorang yang sangat sederhana. Dia adalah dari Tekoa, selatannya Juda itu, Israel itu, Jerusalem. Dia dipanggil dari Juda, dipanggil melayani ke, anggo ibasa hita. Memang unik ini, aneh ini panggilan kepada Amos ini. Amos adalah orang yang bekerja sebagai petani dan peternak yang tidak mendapat tempat di tengah-tengah masyarakat. Anggo bani jaman ni sidea, gabe saksi pe lang boi ai. Songon partubuh ni Jesus, gembala itu menjadi saksi, itu membuat orang lain tidak melihat kebesaran Tuhan. Tapi ketika Amos dipanggil Tuhan, Amos juga semakin berkualitas. Dia luar biasa. Age pe lang adong pendidikanni soal profetis, soal nabi, tidak keturunan nabi dia, tapi dia orang yang dari Tekoa, orang yang dari petani dan peternak. Tapi ketika Tuhan bersama dengan dia, dia mampu bersuara kepada raja bani panorang ai. Sampai raja, kalau kita baca dalam pasal 7 ai tene, sampai iusir Raja Amasia do ia, karena dia bersuara tentang penghakiman. "Hai Amos, kamu jangan bersaksi di sini, kamu kembali ke Juda. Ulang ijon ho sari makan." Begitu kasarnya mereka kepada Amos ketika Amos menyuarakan suara-suara nabiah. Tidak mendapat tempat di tengah-tengah masyarakat. Tapi walaupun tidak mendapat tempat, tapi itulah kebenaran Tuhan. Hotop do sonai. Anggo lang menyenangkan pemberitaannya, sering tidak mendapat respon. Au pe, pori huhatahon hubani nasiam sonari, "Hai GKPS Depok, ada nanti orang percaya tidak masuk surga ke neraka," ningku. Mungkin lang welcome nasiam manangar hatangku ai. Tapi itulah kebenaran. Itu kebenaran. Anggo huhatahon hubani nasiam haganup do holi pardepok on masuk ke surga. Age pe lang iterjemahkon hata ai hu tonga-tonga ni keluargani, dos do ai hu surga. Mungkin itu juga menyenangkan bagi nasiam. Tapi itu bukan firman Tuhan. Songon na hinatahon ni si Amos on, ai ma firman Tuhan. Apa yang dia dengar dari itu, itu yang disampaikan. Tempat kita ini bukan menyenang-nyenangkan hati, tapi mau memulihkan kita. 2 Timotius 3 ayat 16, hata ni Naibata marguna do ai, membentuk, pauli-ulihon, memberi kekuatan, patuduhkon na salahmu. Kalau Anda nggak mau ditunjukkan orang yang salah, adalah orang yang sombong, orang yang masuk neraka, karena tidak ada kita sini yang sempurna. Pardosa do hita haganupan. Kita layak dibaharui Tuhan. Seperti itu zamannya Amos ini. Amos itu berteriak dengan mengatakan api akan datang dan banyak lagi penderitaan yang mereka terima ketika mereka meninggalkan Tuhan. Makanya kitab Amos ini intinya, Amos 5 ayat, "Carilah Tuhan, maka kamu akan hidup." Pindahi nasiam ma Jahowa, lang ipindahi sidea be Jahowa. Tidak ada lagi Jahowa di dalam hati mereka, tapi mereka membangun kerajaannya dari dirinya sendiri, sehingga perlu murka Allah mengingatkan mereka. Jadi, anggo pori tarsinggung ham manangihon hata ni Naibata na ipadaskon lobei on, itulah kebenaran. Karena Anda dan saya orang berdosa. 1 Johannes 1 ayat 8. Anggo dong na mangkatahon lang pardosa ia, dosani ai masibatan dan dia menipu dirinya sendiri. Halani mardosa do jolma ase roh Jesus hu dunia on. Tidak ada jalan lain. Tidak ada keselamatan yang kita miliki dalam hidup ini. Atap humbani atap aha pe ai. Humbani dirimu pe ai lang boi ham selamat. Coba saja sendiri. Anggo berusaha ma ham untuk maluah, untuk selamat dengan mengerjakan pekerjaan yang baik, Anda akan stres. Anda akan menghakimi, menghakimi orang lain, menghakimi dirimu sendiri, dan menghakimi Tuhan. Tapi kita nggak seperti itu. Kristus domma roh. Jadi teksta on ai ma janji keselamatan. Ase mulak sidea hubani Naibata. Ase menarik do kan ai. Coba mungkin bisa ditampilkan, Bang, ayat yang ke-11 itu. Di sana dikatakan tentang bagaimana Tuhan berkarya. Idah nasiam ge ayat 11 on. Bani ari ai. Ari di mana kalau mereka bertobat maksudnya. Bani ari ai pajongjongonku ma use lampo-lampo ni si Daud na dob mareong ai. Sudah hancur. Tapi Tuhan berbela rasa. Tuhan menunjukkan kasih-Nya. Tuhan tidak tinggal diam. Songon na masa hubani pangurupi ni raja nongkan ai. Marhorja do Tuhan. Jadi sobut ijai bani ari ai, pajongjongonku ma use lampo-lampo ni si Daud na dob mareong ai. Bukan lampo-lampo yang baru. Lampo-lampo itu adalah bentuk keterpurukan. Anggo terjemahkon hubani sonari on, bahat do keterpurukan, bahat do dosa ni jolma sonari on. Tapi di sini merujuk kepada pembangunan kembali lampo-lampo dinasti Daud yang sudah hancur, na dob mareong ai. Pajongjong, paulionku ma kata-Ku. Di dalam ayat 11 ini sudah banyak kata-Ku mau memperkenalkan bahwa kasih Tuhan marpangulaki do. Horja ni Tuhan membawa kebahagiaan, membawa sukacita, bahwa kasih Tuhan membangun kembali tembok-tembok na dob makareong ai dan mencat haganup. Itu sebuah gambaran bahwa di dalam Tuhanlah kita dipulihkan. Karya Tuhan. Ai ma ayat 11. Jadi bani ari ai. Jadi ayat teks kita ini berbicara mau mengatakan pemulihan hanya datang dari Tuhan. Bani ari ai, pajongjongonku ma lampo-lampo na dob mareong ai. Karena sudah hancur kerajaan itu. Tapi Tuhan tidak tinggal diam di sana. Bani ari ai, kata-Ku mau memperkenalkan tentang Tuhan yang berkarya luar biasa. Dob ai ayat 12, mungkin boleh, Bang. Ampa haganup bangsa na targoran bani goran-Ku, nini Jahowa na mandalankon ai. Dan Tuhan juga mau mengatakan, dan semua bangsa-bangsa yang ada di sekelilingnya, termasuk bangsa Edom, akan dibalikkan kembali dan menjadi memiliki karakter na baru humbani bangsa ai untuk menjadi berkat bani sidea. Ayat 13 lagi, dan tonggor ma, na roh ma arini, datang harinya, nini Jahowa, marsijaloan ma paninggala pakon sipariama. Terjadilah berkat yang luar biasa. Terjadilah panen yang luar biasa. Parkilang pakon sipanuan manektekkon anggur sagala dolok, anjaha linir dolok-dolok haganupan. Begitu luar biasanya penyertaan Tuhan kepada orang yang mau berbalik kepada. Ijanjihon do, ayat 14. Ayat 14 ai, pahansuangonku ma use hadearon ni bangsangku, halak Israel, ase pauli sidea huta na dob maseda ai, lanjar iiani sidea. Janji Tuhan membawa kebahagiaan. Janji Tuhan membawa kekuatan. Janji Tuhan mampargogoi sidea, memberikan damai sejahtera. Makanya soal kerajaan Tuhan bukan soal nanti, soal kini dan di sini juga ada kerajaan Tuhan. Kan hatop do sonai. Ya, anggo ai do pandita, holi ma ai. Anggo sonari pe lang ibagas harajaon ai ham, lang boi das hamu jai. Kalau Anda mau ke Jakarta, Anda harus berjalan ke arah Jakarta. Ase das hamu Jakarta. Anggo laho Jakarta ham nimu, tapi mardalan do ham laho hu Bandung. Ro dokahni ham manggoluh, rokahonni ma ham. Tidak akan pernah sampai. So dia do na laho hu surga i. Songon nasiam on ma, rajin manangihon hata ni Naibata. Amin. Ada tanda-tandanya. Ada respon. Ayat 15 ai, ai pe menarik do ai. Suankononku ma sidea. Suankononku ma sidea i tanoh ni sidea. Mereka akan kembali. Mereka akan dibawa kembali ke Jerusalem. Mereka akan dipulihkan kembali. Anjaha seng be orbatonku sidea hu tanoh ni sidea. Mereka tidak akan pernah dicabut lagi. Ibagas Jesus hagoluhan na sadokah ni dokahni ma ganup jumpahan bani malas. Dob hubere ma bani sidea, nini Jahowa Naibatamu. Jadi janji pemulihan. Age pe bani bindu 1 das hubani bindu 8, bicara soal murka Allah dan mengajak bangsa itu untuk kembali kepada Tuhan. Tapi seperti apa yang kembali kepada Tuhan? Ai ma bani ambilanta on, pemulihan. Pardosa do ham, pardosa do ahu. Kita akan dipulihkan di dalam Kristus. Pambobai ni Naibata do mambaen marguna ham. Lang pambobai ni adong ni bamu. Lang marguna na adong bamu ai laho mambobai ham hu haluahon. Oh, tidak. Tapi yang membawa kita, kalau Tuhan berkarya dalam kehidupan kita. Ase on ma na hinatahon ni teksta on, iarahkon do bangsa i ase ulang mendewakan kemakmuran, teknologi. Au kadang-kadang hurenungkon do sonon. Apakah kami tidak bani zaman now on? Apakah kami tidakkah menjadi seorang yang mendewakan teknologi, nini uhurhu? Karena ini, bahat do sonari halak Kristen. Otik-otik lang isungkun be Naibata. Google do isungkun. Bahat do sonari, aha do nini Google pasal nipi ni, tani. Bahat do sonari halak Kristen, di situ bangun dari tidur, bukannya martonggo, handphone do ipindahi. Bahat do sonari GKPS on, kecuali Depok. Ya. Tapi, nah, do sasintongni, apakah kita bukan mendewakan? Ada orang bilang begini, kejahatan yang luar biasa sekarang adalah mendewakan handphone. Mase ihatahon mendewakan handphone? Tanginan do ia hubani handphone ase hubani Naibata. Ase pe age pe marambilan lobei on, handphone do ibuka-buka, lang adong na ijon sonai, sada-sada do adong ijon sonai. Iya, ada gitu. Walaupun dia mendengarkan firman, au, sonari au gati do au hundul dohot jemaat, gati do huparuhurhon ai. Tapi lang pake au marsahap, uhurhu bangku nini holi aha hatahononku. Age adong pamasu-masu sonai, sering saya duduk bersama dengan jemaat. Lagi khotbah, lagi khotbah di situ. Ijai ma kesempatan, ipangidai ma tasni sonai, buka tasni. Aha do na buaton ni inantanni, hape handphone. Hutonggor hu kanan, hutonggor hu kiri. Laho mambuka hata ni Naibata do ra ini. Hupatindo, hape mode do ibasa-basa. WA do ibasa-basa. Nasiam ma lobei husungkun. Bagaimana penghormatannya kepada firman? Itu yang khotbah itu bukan orangnya loh. Saya di sini bukan orangnya saya di sini, tapi mewakili Tuhan. Karena ini gereja Tuhan, sehingga orang Depok bilang saya khotbah di sini. Bukan saya yang mau ceritakan di sini. Bahkan ada orang yang tidak welcome. Lalap do pandita i. Lang marnasai, lalap ipaima-ima amen. Andigan do amen nini. Bahat do sonai kuria na legan, kecuali Depok. Maksudku i Depok pe beda tipis, adong do homa na sonai tene. Ase luar biasa dong. Kita karena ini bicara soal teknologi tadi. Mereka mendewakan, mereka puas dengan apa yang mereka miliki. Mereka puas dengan keberhasilan mereka. Sehingga raja juga bilang, usir dia, suruh dia ke sana. Karena dia memberitakan yang tidak menyenangkan hati. Bahat do sonai. Ase teknologi on, mari kita, au lang ahli, au lang anti teknologi au. Marosuh do au ma, sepanjang itu memuliakan Tuhan. Au anggo do ketika di Pekanbaru, ada partonggoan sepertinya tahu ting-ting nongkan ai. Jadi habis partonggoan on mulak be ma. Ada yang tinggal di situ Alkitabnya. Enggak berapa jauh, saya pikir enggak jauh banget lah dari rumah kita itu. Jadi kutelepon, "Bapak, tading Alkitab ni ham." Apa dia bilang? "Perutam ma iji," katanya. "Perutam ma iji," nini. "Holi pe hualop," nini. Sampai sonari lang ialop. Asal kubaca. Artini, ham ma lojo menilai. Naha do hubunganni pakon hata ni Naibata. Sampai sonari lang ialop. Tapi coba, "Bapak, tading handphonemu," nini, kira-kira gimana? Balik kanan gerak. Ongga do homa hutanger keluhan-keluhan. "Ah, aku 3 hari ini pusing aku," nini. "Mase pusing kam?" "Rusak handphoneku," nini. Jadi anggo manangihon hata ni Naibata, sabulan lang pusing kam, ningku. 3 minggu katanya dia rusak handphone, sudah pusing dia. Coba kita renungkan. Anggo lang manangihon hata ni Naibata, pusing do bana. Banyak. Makanya penyakit yang sangat berbahaya sekarang bukan perselingkuhan, tapi mendewakan handphone. Lang ongga lupa hita handphone. Saya yakin semua kita ini bawa handphone. Salosei holi ibadah on, mambuka handphone be ma on. Jangan-jangan sanggah ibadah pe, domma ilajou-lajou tene. Tapi lang adong na mengkuidah, sada-sada do tene. Ase luar biasa ini. Ase kita mau dikoreksi. Jangan kita menutup diri. Semua kita orang berdosa. Tapi syukurlah kita dibaharui Tuhan. Ase porlu do ingat nasiam 2 Timoteus 3 ayat 16 ai. Marguna do hata ni Naibata. Pauli-ulihon. Ase anggo lang adong be maringanan be hata ni Naibata, ham ma sisombongan i dunia on. Ham ma na manganggap dirimu jago, tidak menghargai orang lain. Ai ma anggo lang adong hata ni Naibata, nini teks ai da, jangan bilang aku bilang itu. 2 Timotius 3:16. Firman itu diilhamkan Tuhan untuk membentuk, untuk pauli-ulihon, untuk menunjukkan yang salah, untuk memberikan kekuatan. Ase anggo lang maringanan be hata ni Naibata ma, lang adong kekuatanmu, Anda hanya mengandalkan diri. Maka bersyukurlah Anda hadir pada hari ini kepada Tuhan, untuk Tuhan berkati dan Tuhan kuatkan. Amin. Ase lang, sekali lagi, persepsi kita, jangan pernah kita melihat kami-kami tadi yang melayani ini, melihat diri kami. Kami juga bobrok kok, kami juga orang berdosa kok. Na so marturi-turian do inang nami hubani siam, sondia au i rumah. Semua kita orang berdosa. Tapi dalam waktu yang sama, sekaligus juga ini menjadi firman untuk saya. Tapi karena saya sebagai pendeta yang dipanggil majelis untuk berkhotbah, dan saya tidak mau mengatakan itu untuk nasiam, ini untuk kita. Karena kita semua orang berdosa. Ase malas ma uhurta bani panorang on kita dibentuk. Marilah kita setia kepada Tuhan. Karena kesetiaan kita kepada Tuhan, seperti apa yang dikatakan khotbah ini. Bani ari ai, bani ari ketika kita berbalik kepada Tuhan, kita akan dibentuk. Ketika kita dibentuk juga, teruslah dalam proses itu. Ndang nini uhur boi anggo ibentuk ham sonari motor salose ma, olang. Nanti Anda kembali ke rumah, ada juga perjuangan Anda, ada juga tantangannya, ada juga hamba. Terus ma ham berjuang di proses. Karena banyak peluang untuk kita jatuh. Daud. Siapa bilang Daud itu tidak pernah jatuh? Dia yang dibangkitkan Tuhan loh. Na ipilih Naibata do ia, yang diurapi Tuhan, yang diparmudu-mudu Tuhan. Dari semua keluarganya, berapa mereka bersaudara, Daud yang dipilih menjadi raja. Siapa bilang dia oke? Jatuh juga dia di tengah jalan. Ham pe age domma manang idok Naibata ham sogot on sadari on. Domma iboto ham sonaha ma artini halak na iparmudu-mudu Naibata. Itu belum selesai. Anda juga mau jatuh. Siapa bilang Musa tidak jatuh? Makanya dia nggak pernah masuk. Haganup do boi jatuh. Tokoh-tokoh yang ada dalam Alkitab itu adalah tokoh-tokoh yang mau jatuh. Karena itu, jangan sekali-sekali jauh dari Tuhan. Dekatlah, terikatlah, melekatlah. Karena Tuhan yang memampukan Anda untuk luar biasa. Setia ma hamu bani Tuhan. Amin. Jangan ada yang jauh-jauh dari Tuhan. Terus ma bersinar, terus ma menyala panggilan kita untuk tidak pernah lengah dalam kehidupan ini. Bapak Inang, saya mau angkat sebuah cerita. Mungkin lewat cerita kita bisa semakin disegarkan dan lama untuk diingat. Ada suami istri. Maaf dah. Yang sudah wedding anniversary 25 tahun. Lalu mereka ngomong, si istri bilang begini, "Pak, ayo dulu kita healing-healing," katanya. "Healing-healing ke mana?" "Ya, kita ke sebuah tempat. Di sana kita menyegarkan perjalanan kita yang sudah 25 tahun ini. Kita bawa makanan, nggak usah ke luar negeri. Di sini-sini saja pun, kalau kita menikmati itu, kalau dari hati kita itu, boleh semakin membangun kehidupan kita, boleh semakin membuka hati kita satu dengan yang lain. Cukup luar biasa. Boh hita sipanganon, boh hita siinumon, ulang bahat tu biaya. Laho ma hita hujai, jai ma hita hu Dullun." "Idia ma nini uhurmu?" nini bapa on. "Anggo boi, ke agak jauh lah dari kota, ke pinggiran lah, yang ada tamannya. Di sanalah kita bercerita untuk merefresh kembali perjalanan keluarga kita yang sudah 25 tahun." Dear nini uhur ni bapa on, kan pangindoan na dear do ai. Karena memang perlu ya sekali-sekali merefresh kembali perjalanan mereka. Das ma tongon sidea ijai. Nini nang on ma hubani bapa, "Bapa, kita sudah 25 tahun berkeluarga. Sonaha, tong do tong cintamu hubangku?" nini. Ro nini bapa on, "Ih, ai mase iraguhon ham ai? Sudah kubuktikan selama 25 tahun ini bahwa saya tidak bisa hidup tanpa Ham. Luar biasa kan, malas ma uhur ni inang on. Lambin ibere ma sipanganon on. Nah, pangan ham, pangan ham, nini. Bere homa siminuman on. Berselang satongkin, sungkun use. Bah, aha do buah ni cintamu ai? Ahu lang songon na sapari on. Naboru on langsing do ahu. Sonari do ma langsung, nini. Songon nini bana, ahu da lang mangidah naboru on pakon sonari. Tidak ada bedanya. Kalau kasih itu, tetap itu bersinar dalam segala sesuatu. Karena itu bukan datang dari luar, datang dari dalam hatiku. Jadi lang pala hupandang ham halani langsing atap halani langsung, tapi karena itu datang dari dalam hatiku. Bere use sipanganon on. Malas ma uhur ni inang on kan, kan berbunga-bunga do panganan ni inang anggo menyenangkan pernyataan suami. Patolualihon homa sungkun. Naha do, Bapa? Sonaha do tanda ni buktimu na mencintai? Anggo mate ahu, kawin do ham, nini. Ro nini bana, ya enggak lah. Janji kita kan dulu kan untuk terus setia. Sugari ate, ise pe hita parlobei, tetap do hita marmuduhon. Keluarga inilah yang paling utama dalam hidup kita. Saya enggak menikah. Sanggah sonai nini bapa on, mintor mallupat ma beruang masuk hubani aha on, utaman on, hubani aha on. Aha do goran ni ai? Ke tengah-tengah mereka gitu, masuklah ke dalam apa ini, taman ini, beruang. Mallupat ma gipul, beruang, anggo i hutanta gipul nini. Anggo hita sonari Indonesia on, beruang nini. Sanggah mallupat beruang on, mintor lari ma bapa on homa. Lari bapa ini, dia manjat pohon. Dia panjat pohon. Humbani pohon ai, itorih-torih ni songon inang on. Nini uhur ni bapa on, ikahua gipul ai do holi inang nami ai, nah gitu. Tapi nggak ada actionnya, cuman lihat-lihat doang. Dan si inang ini, dia berdoa. Nini sonon, Tuhan, mate barang manggoluh, hubamu do ahu. Saya tidak takut apa pun yang terjadi. Ke dasar laut pun, hubani babah ni beruang pun saya tidak takut, asal bersama dengan Tuhan. Saya tidak pernah meninggalkan Tuhan. Martonggo inang on, age marodohor ni beruang on. Tapi halani serius ni na martonggo on, marondos ia hubani Tuhan, semakin dokah ia na martonggo on, semakin tarpodom. Kan ra do sonai, anggo serius diri martonggo kan, ro dokah ni la galle la tarpodom. Halo. Jadi tongkonsi galle inang on sonin, ro beruang on, galle homa beruang on hu sampingna. Gak apa-apa, nyaman aja dia. Tapi beruang ini dicium-ciumnya begitu rambutnya inang ini, ipadohorni hu pinggolni, tapi nggak diapa-apain. Dan tarpodom juga ini beruang, ini si gipul ini. Dob tarpodom beruang on, si inang ini juga tarpodom. Lang piga dokah, tarpuho ma beruang on, puho ma ia, mulak ma ia, tadingkon ma. Inang ini belum bangun. Jadi ketika sudah lama juga si inang ini sudah sadar, dia juga tarpuho, tarpodom. Tingki tarpuho ia, mintor ro ma bapa on, marlintung ma bapa on, iayak ma. Ai inang, inang, ai naha do nini nongkan hubamu, ai sondia, ai kahua do ham, ai kahua do ham, nini. Sibuk lagi bapak ini. Ro nini inang on, biasa aja. Halak na porsaya kan sonai, biasa aja, nggak ada yang berlebihan. Suka duka kehidupan dihadapi semuanya. Enggak apa-apa katanya, enggak apa-apa. Tapi bapa on bulinsah, lalap isungkuni lalap. Ai naha do nini, age nangkin songon na marhusip do ia hubamu. Ada sesuatu yang dia katakan. Katakan itu, apa katanya? Apa katanya? Datang inang ini bilang begini, kata si beruang itu, bapak hanya ngomong katanya. Holan hata do ham, sonai nini si beruang ai. Ketika dibilang seperti itu, soklah si bapa ini. Mintor galpang, mintor mate. Artinya, seperti itulah harapan daripada Amos. Tidak ada kita yang mati ketika kita setia. Ketika kita tidak setia, kita akan mati. Paima panorang ni dasai. Sonari pe domma mate ham, anggo lang setia. Nanti mati lagi secara jasmani. Nanti mati lagi secara hidup yang kekal. Ase, luar biasa do si Amos ini mencerahkan kita, mengajari kita, jadilah yang setia. Setia, tidak ada kita yang suci, tapi setialah. Kesetiaan kitalah membuat kita untuk bertahan sampai kepada akhirnya menjalani kehidupan yang tidak semuanya menyenangkan. Ase tingting ni si Amos on, carilah Tuhan, maka kamu akan hidup. Jadi Amos 5 ayat 7, ai ma inti ni pemberitaan Amos. Carilah Tuhan, kamu akan hidup. Kalau kamu meninggalkan Tuhan, kamu akan mati. Anggo nasiam pakon au mencari Tuhan do hita sonari, kita akan hidup. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, mardapot-dapot do holong-Mu. Horas do hanami tumpaki Ham das hubani panorang on. Sada do hanami ijon manramotkon pardilo pakon parsuruh-Mu. Malas uhurnami manjalo hata-Mu lewat Nabi Amos. Nabi yang spesial. Nabi yang berbicara bukan di gereja, tapi di tengah-tengah masyarakat juga membawa keadilan, membawa murka dan membawa janji. Manggoluh ma hanami Tuhan ibagas pambobai-Mu. Karena pimpinan Tuhan membawa kehidupan yang bermakna. Jumpahan malas ni uhur do hanami. Songon janji-Mu hubani bangsa ai, maraek do suan-suanan, dibangun kembali yang sudah mareong. Ai do janji-Mu, bahat do mambaen hanami mareong. Semua kami orang berdosa. Tapi kami mau Tuhan bangun kembali kehidupan kami. Rap pakon kuria-Mu do hanami nuan GKPS Depok bani ibadah siang on. Jangan biarkan firman-Mu begitu berlalu. Meteraikan dalam setiap rumah tangga nami, hauhuron nami. Semua kami di sini, Bapa, punya tanggung jawab, punya beban, punya cita-cita, punya pergumulan, karena kami punya keterbatasan. Tapi kami senang firman-Mu mengatakan kami terus Tuhan pimpin yang membawa sesuatu yang luar biasa. Rap pakon haganup pergumulan nami, walaupun kami tidak tahu persis, tapi Tuhan tahu siapa kami dan apa kerinduan kami. Pasahat ma Ham Tuhan, hubagas hauhuron nami, baen Ham ma na terbaik bannami. Pasu-pasu Ham hanami rap pakon haganup keluarga nami, na hinaholongan nami, na mangkaholongi nami, ronsi horja nami siganup ari. Tuhan, satukan kami dalam panggilan-Mu, sehingga kami semakin menikmati berkat-Mu yang luar biasa. Martonggo do hanami hubani PMJ ni kuria-Mu GKPS Depok, sintuanya, syamasnya, pengurus seksi, calon sintua, calon syamas, dan badan lainnya. Pasu-pasu Ham sidea, mangkobaskon horja, persekutuan, pelayanan, kesaksian na humba-Mu. Supaya terjadi seperti Amos, mencerahkan, pembaharuan terjadi yang ada di tengah-tengah gereja ini. Biarlah kami semua dengan sukacita manjalo pambobai ni na humba-Mu. Jangan semua kami mencari panggung di sini, karena tidak di sini tempatnya. Tapi biarlah Tuhan memelihara kami dan kami merendahkan hati, karena untuk itulah Tuhan datang ke dunia ini, untuk memulihkan kami. Tarima kasih ma Bapa. Ondos ma hanami hu Bamu, rap pakon na hinaholongan nami, na mangkaholongi ai satu minggu ke depan, kami berjalan bersama dengan Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik, inilah kami yang membutuhkan Tuhan. Balosi Ham ma hanami. Pasu-pasu Ham homa kuria-Mu yang mandapot malas ni uhur marhiteihon ni pertambahan usia, marhiteihon ni kelahiran niombah, marhiteihon ni ganjang ni umur. Tolong Bapa, pakailah semuanya itu semakin memperkenalkan habanggalon ni kuasa-Mu. Diatei tupa banyak cara Tuhan menunjukkan kebesaran-Mu. Tapi ondos ma hanami hu Bamu Bapa, ajari Ham ma hanami. Diatei tupa ma Bamu. Rup ma hita mangkatahon amin. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta sebagai tanggung jawabta untuk kepentingan di tengah-tengah jemaat Tuhan. Jalo hita hata ni Tuhan na gabe onjolan banta. Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear atap na marsibere-bere. Ulang ma halupahon nasiam ai. Galangan sisonai ai do na hinarosuhkon ni Tuhanta. Sonari patupa hita ma galanganta. Kita angkat pujian ini, mungkin kita sambil bangkit berdiri, menaikkan pujian dari awal. Martonggo ma hita mangondoskon goluhta ronsi galanganta hubani Tuhanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu na tarlobih. Diatei tupa talup sombahonkonnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do Bamu na gabe galangannami, dirinami, ronsi humbani hinadongannami na dob bineremu bannami. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marbanggal. Pasu-pasu Ham homa horjanami bei, hiteimu mambere malas ni uhur, ase jorei janah torsa haganup sipingkironkonnami. Ungkab Ham uhurnami marhitei Tondimu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu na dob ibere Ham hubannami, ampa na sihol sibereonmu ope hubannami. Ajari Ham hanami laho mangondoskon galangan na patut galangkonnami hu Bamu. Jalo Ham ma hanami pakon galangannami on, na ipaondos hanami ibagas Kristus Jesus Sihongkop janah Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Kuria ni Tuhan, laho ma nasiam, ulang surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah do Tonduy in, sirsir ma nasiam mambalosi Tuhan in. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, tarpuji ma Tuhan, ibadahta do mardalan ibagas na jenges. Tarima kasih bani Bapak Pandita, pakon haganupan siparugas bani sadari on, janah ipasalam hita ma siparugas i lobei, sonai bani anggota baru, bani anggota baru ase i lobei ma nasiam ase isalami kuria. Ya, di pintu depan gereja. Salami hita ma, sampai jumpa bani ibadahta minggu na roh.